الله أكبر الله
Alhamdulillah ala ni'amihi adh-dhahirati wal batinah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'd. فأوصيكم عباد الله بتقوى الله تعالى. قال الله في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. فيا عباد الله, untuk apakah manusia dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke permukaan bumi ini? Merujuknya adalah pada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Ad-Dariyat ayat 56. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiadalah kujadikan jin dan juga manusia kecuali supaya mereka mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia jadikan bumi yang terbentang luas ini, laut yang dalam dan luas, hutan yang lebat, tanah yang subur, hujan yang senantiasa mengucur. Ia karuniakan nikmat untuk manusia yang manusia itu sendiri tidak sanggup menghitungnya. Tetapi mengapa manusia tidak mau juga mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya manusia menghitung nikmat Allah dengan cara apapun, ya pasti tidak akan mampu menghitung nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, di atas buminya lah kita berpijak, di bawah langitnya lah kita bernaung. Karunia-Nya dimakan dan juga diminum. Mengapa tidak juga mau mengabdi kepada Allah? Kalaulah tidak sekarang, lalu kapan lagi masa dan waktunya kita mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum ila dzikrillah. Belumkah juga sampai waktunya bagi orang yang mengaku beriman untuk menundukkan hati mereka pada peringatan-peringatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, apabila telah berlalu sepertiga malam, maka berserulah malaikat di langit, bangunlah, bangun hai orang yang ahli ibadah. Lalu mereka pun bangun melaksanakan ibadah. Kalau tiba tengah malam, sekali lagi malaikat berseru, bangunlah hai orang yang taat kepada Allah. Maka mereka pun bangun melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di skala saat hampir subuh, sekali lagi malaikat berseru, bangunlah hai orang yang mengharap keampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bangunlah mereka memohonkan keampunan dari Tuhan yang Maha Perkasa. Ketika fajar telah terbit, lagi-lagi malaikat memanggil, bangunlah hai orang-orang yang lengah dan lalai. Maka bangunlah mereka bagaikan mayat yang dibangkitkan dari kubur mereka. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ada 3 suara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama adalah kokok ayam jantan ketika menjelang subuh.
Kedua, suara orang yang membaca Al-Quranul Karim. Yang ketiga, suara orang yang memohonkan keampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dikala hampir terbit fajar. Adapun orang yang senantiasa merasa diri selalu jauh dari kematian, itulah orang yang tertipu, ditipu oleh perasaannya sendiri. Camkanlah akan makna sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang berpaham dalam ialah orang yang dapat menguasai dirinya dan beramal untuk sesudah mati nanti. Dan orang yang berakal suntuk ialah orang yang memperturutkan kehendak hawa nafsunya dan memperbanyak angan-angan kosong terhadap kemudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tulul amal, mengira diri lambat akan mati, menyebabkan manusia lengah dan lalai dan terus menerus di dalam berbuat mengejar duniawi, menjadikan sebab akan menjadikan mereka menyesal di hari akhirat. Walhal telah terdengar di dalam sejarah bahwa adalah Nabi Allah Daud alaihi salam yang digelar sebagai Khalifatullah mati sedang menaiki tangga, sebelah kakinya sampai di lantai, sebelah lagi di anak tangga. Dikala itulah malaikat maut tiba, nyawanya dicabut dengan tidak sempat menaikkan kedua belah telapak kakinya. Masyarul muslimin rahimakumullah. Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, maharaja di raja yang menguasai seluruh isi alam, meninggal dunia sedang berdiri, tidak dapat bertangguh untuk duduk ataupun juga berbaring. Wanita salihah Siti Maryam ibu kandung Nabi Allah Isa Ruhullah alaihi salam telah didatangi malaikat maut untuk mencabut nyawanya. Sedangkan putranya Nabi Allah Isa alaihi salam pergi mengambil sayur-sayuran untuk makanan berbuka puasa yang akan dia lakukan dengan ibunya. Malaikat maut mengenalkan dirinya kepada Siti Maryam. Analladzi la arhamus saghir li sabri wa la akramul kabir li kibri. Akulah yang tidak kasihan kepada yang kecil karena kecilnya, dan aku tidak akan segan kepada orang yang tua karena tuanya. Siti Maryam bermohon kasih. Afala ta'adzanani hatta yarji'a habibi wa qurrata 'aini wa sabrata fuadi wa rihanah qalbi. Maryam berkata, apakah dapat aku meminta tangguh hanya sebentar menunggu pulangnya anakku, karena dia layak hanya kekasihku. Cahaya mata, buah hatiku dan penyiram kalbu. Dengan tegas Malaikat maut menjawab, Ana Mahmud, aku menjunjung perintah, tidak akan kubiarkan kakimu melangkah walau hanya selangkah. Maka nyawa Siti Maryam pun dicabut oleh malaikat maut. Masyarul muslimin rahimakumullah. Dikatakan pula hikayat kematian Siti Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah alaihi salatu wassalam. Setelah selesai dimandikan, dikafankan dan disembahyangkan, maka jenazah Siti Fatimah Al-Batul dibawa ke tempat pemakaman oleh 4 orang lelaki. Suaminya Sayyidina Ali Al-Murtada karramallahu wajhah, putranya Sayyidina Hasan dan Husain, dan seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Dzar Al-Ghifari. Dikala mayat diletakkan di tepi liang lahat, akan dimasukkan ke dalam kubur, maka berserulah Abu Dzar Al-Ghifari, hai kuburan, tahukah engkau siapa yang datang ini? Ini adalah Siti Fatimah Az-Zahra, buah hati putri kesayangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istri tercinta Ali Al-Murtada karramallahu wajhah,
bunda kandung Hasan dan Husain. Tiba-tiba terdengarlah suara menjawab dari dalam tubuh, "Ma ana mawdi'u hasabin wa nasab." Aku tidak memandang bangsa dan pula aku tidak memandang keturunan. Innama ana mawdi'u amal shalih. Yang kupandang adalah amal yang soleh. Fala yanju minni, tiada siapa yang lepas dari amalku illa man kasara khairuh, kecuali orang-orang yang terbanyak kebaikannya, wa salima qalbuhu, dan hatinya selamat menghadap Allah Subhanahu wa taala, wa khalasa 'amaluhu, dan ikhlas dia melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, maka pikirkanlah dengan sempurna fikiran, wahai orang yang mempunyai fikiran. Jika demikianlah nasibnya dari Allah Daud yang bergelar Khalifatullah. Gerangan begitu pula bahagia Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, wanita pilihan yang dipuji Al-Quran, Siti Maryam yang melahirkan Nabi Allah Isa, bahkan Siti Fatimah Az-Zahra, cahaya mata buah hati Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Maka akan bagaimanakah gerangan nasib yang akan kita jumpai? Manusia yang bergelimang dosa siang dan malam, asyik mengejar kelezatan duniawi, lalai dan lengah, serta taksir di dalam membuat amal ibadah. Afa'aminu makrallah, apakah kamu merasa aman tidak mendapat azab Allah Subhanahu wa taala? Fala ya'manu makrallah illa al-qaumul khasirun. Yang merasa aman dari azab Allah hanyalah golongan orang-orang yang akan binasa. Surah Al-A'raf ayat 99. Karena demikianlah Sayyidina Utsman bin Affan setiap lalu melewati perkuburan, beliau selalu menangis sejadi-jadinya hingga basah jambang dan jenggotnya. Mengapa tidak? Karena dengan kehalusan perasaan serta dengan pandangan mata hatinya, beliau dapat membayangkan bahkan seolah-olah merasakan betapa sedih dan pedihnya hidup seseorang di dalam kubur semenjak dari mula dimasukkan sampai ke alam penantian yang cukup panjang. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum tuflihun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dhikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa maulana Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala 'anil sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin yazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala an-nabiyyil karim sayyidina wa maulana Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullah اتقوا الله تعالى في كل وقت وحين كما قال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
الأحياء منهم والأموات إنك يا الله سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات آمين يا مجيب السائلين يا رب العالمين. اللهم أنزل الرحمة والبركة والنعمة والصحة والسلامة علينا يا الله، والسلامة علينا يا رحمن، والسلامة علينا يا رحيم في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ويهدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا